Anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Dai ni gaw anhte Shim ai Shara ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 18 kaji 10 hta e Yehowa a amying ningsang gaw ngang ai langchyi rai nga ai, dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang nna shim nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a mungkan, anhte a makau grup yin, anhte a mungdan hta yu dat ai shaloi, shim ai shara n nga sai. Shara shagu hta hkrit ra tsang ra lam ni law law nga, dai ni gara de sa ting, gara de hkawm ting, anhte na matu shim lam n nga ai. Masha grai law ai lapran kaw rai timung, anhte tsang ra ai zawn, masha n law ai shara kaw rai timung, anhte tsang ra nga ai. Dai ni anhte hkrun lam hkawm ai ahkying aten hta rai timung, tsang ra ai. Hpa majaw, anhte na matu shim lam n nga ai. Lam shagu hpe myit dat yu shaloi, dai ni mungkan ga gaw hkrit tsang ra lam ni law law hte hpring chyat nga ai ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Rai yang e, dai ni anhte na matu shim lum ai shara kanang ta? Nta kaw i? N re ai. Nkau mi nta kaw nga taw ten rai timung, shim lum lam n lu ma ai. Nta kata de mung, mya lu mya sha shakyeng shama rai na, du ma ai. Hkrun lam hkawm ai ten hta rai timung, shim lum lam n nga ai, tsang ra ai, hkrit ra ai. Dai ni anhte shiga ni kaw madat dat yu yang, Htura kaw majan byin ai, ndai kaw majan byin ai, Htura kaw masha sat ai, ndai kaw masha sat ai, Wora kaw rai kashun ai da, ndai kaw rai kashun ai da, ning re ai shiga ni sha anhte law law na ai. Yang gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte a mungdan, anhte a ginra hta e shim lum ai lam n nga sai. Rai yang e, anhte na matu kamsham ai kashu kasha ni a matu shim lum ai shara gaw Karai Kasang hta sha re. Dai ni Karai Kasang sha anhte hpe shim lum lam hpe jaw ya lu ai, kaning rai shara gara kaw rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe shim lum ai chyeju jaw ya ai wa re. Karai Kasang hta rai nga yang, Karai Kasang hte rau hkawm sa nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, kaning re ai shara kaw rai timung, shim lum lam hpe lu la na re. Hpa majaw mungga hta Karai Kasang gaw ga sadi jaw da nga ai, Yehowa a mying ningsang gaw ngang ai langchyi zawn re. Anhte hpe makawp maga ya gaw Karai Kasang re. Dai ni ndai ahkying ten du hkra anhte asak hkrung lu ai, hkawm lu sa lu ai, anhte hpa hkala nba dingbai dingna kajawng kaja n hkrum ai, n nga n re ai, nga ai rai timung anhte n hkrum ai. Hpa majaw, Karai Kasang anhte hpe makawp maga ya nga ai. Karai Kasang gaw anhte a langchyi re, anhte a shingbyi shara re. Dai majaw dai Karai Kasang hta manoi nga ai ni na asak hkrun lam gaw shim lum nga ai. Mungga hta tsun ai, dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang wa nna, dai ni anhte hprawng shang na shara gaw Karai Kasang hta sha re. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe shim lum lam jaw ya lu ai, makawp maga ya lu ai gaw, na a n-gun atsam mung n re ai, na a manaw manang ni mung n re ai, na a jinghku jingyu ni mung n re ai, Karai Kasang sha re. Dai ni nkau mi n-gun grai ja dum ai ni mung, dai ni n byin nga ma ai. Karai Kasang n lawm yang, lam shagu gaw dai ni anhte na matu hkrit tsang hpa hkrai re. Dai majaw dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang nna shim nga ai. Dai ni n-gun jaw mayu gaw hpa ta ngu shaloi, anhte a matu shim lum ai shara, shim lum ai sa ra gaw Karai Kasang hta sha re. Dai majaw anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung Karai Kasang hte rau hkawm sa ra ai. Yup ai ten, rawt ai ten, ahkying aten shagu hta, dai Madu hte galoi mung anhte hkawm sa ra ai. Karai Kasang ahkaw ahkang n nga yang, ntsa malen pyen ai wutsa ni pyi naw gaw ga de hkrat na ahkang n lu ai re. Dai majaw dai ni anhte mung Karai Kasang hta manoi nga jang, Karai Kasang hta hpa nga jang, mungga hta tsap nga jang, anhte a shim lum ai shara ngu ai dai Yehowa hta, dai langchyi hta anhte manoi nga ai. Anhte dai hta e shim nga ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw makawp maga ya nga ai. Dai ni anhte tsang nna, anhte hpa lu di na, hpa n lu di ai. Anhte a hkrit tsang ai hte anhte a asak hpe ladawng lahkam mi anhte n lu jat la ga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe makawp maga ya lu ai, shim lum lam chyeju jaw ya lu ai, anhte hpe galoi mung n kabai da ai, yawng mayawng hta grau ai, yawng mayawng hta e grau nna kamhpa gring ai gaw Karai Kasang sha re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Ahkying aten shagu hta Karai Kasang hte rau hkawm sa ga, Karai Kasang hte hkawm sa ai ngu shaloi, anhte gara hku hkawm sa na ta? Akyu hpyi ga, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang hpe ap nawng ga. Kaning rai magam bungli hta rai timung, Karai Kasang hpe ap nawng ga. Nang hkawm na hkrun lam Karai Kasang hpe ap nawng ga. Shani tup na anhte asak hkrun lam Karai Kasang hpe ap nawng ga. Nang galaw ai magam bungli yawng mahkra Karai Kasang hta akyu hpyi ap nawng u. Ndai gaw Karai Kasang hta anhte manoi ai lam rai nga ai. Anhte atsam hte n re, Karai Kasang shabyin ai hta rai u ga, ngu ai myit masin asak hkrun lam hte anhte Karai Kasang hta manoi kamhpa let asak hkrung ai lam gaw, anhte na matu shim lam kaba re ngu na e. Dai ni ngai hku na mungga hte kadun mi n-gun jaw ai hkam la sani yawng hkra hte mung, dai Madu jaw ya ai shim lum ai chyeju hpe dai mungga hta hkam la lu u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai. Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n kaw n wai ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai gaw, nanhte mahkra hte rau anga nga u ga law. Amen. Madu a mungga hpe hkarang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, tingting ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse